So, haut spille mer erëm Mario Sunshine an mir ginn an déi nächst Welt. Déi kann am Fong och vun Ufank un halt unlocken an jo, déi befënnt sech hei uewen op dem Stargate. Gi mir direkt dran einfach. Déi letzt Welt, ech weess net wéi se op Englesch heescht, mee awer net op, ah, Plaza de la Palma. Kettenhündchens Kettenreaktion. Ähm, dat ass dann nëmmen nach déi hei Welt an da kënnt schonn am Fong de Boss eigentlech. Wéi soll ech dat soen? Jo dach, eigentlech schonn. So, hei direkt eng Blue Coin. Hu mer halt déi hei Welt gemaach an da maache mer weider mat de Bonusshines a mat de Blue Coins. Bonusshines awer als éischt. Dat hei gesäit villverspriechend aus. Äh, villverspriechend aus. Ech wëll net do eroffale, by the way. Hallo. Hallo. Hallo, du da, kannst du uns zur Hand gehen? Die Haustiere dieser Dame sind auf Verwüstungstour. Nein, nicht die Bienen, sie verhalten sich normal. Ech gesinn kinda aggressive. Okay, dann fixe mer dat. Ech hunn d'Feeling, wéi ech war schon an dëser Welt. Kann och sinn, datt et nëmmen Mandela-Effekt ass. Hier ist wohl jemand schlecht erzogen. Muss einfach nëmme löschen oder? I guess, ja. Und do mat aner Art vu Schleim, und zwar einfach Feuerschleim. So. Ähm, ich will irgendwann müssen die Kettenhunde einfach alle löschen. Kann ich mir das etwas? Nein. Uh, aua, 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 aua. Ich muss verbrennen. So, wo sind denn nach hei? Der verbrennen wir vor alles. Versuch ihn am Kopf abzukühlen. Wen? Du? Wären Ketten und Grad. Mein Stück. Wollen wir mal, wenn wir Hate Wird man kind of Übersicht tun. Okay. So. Ah, do hannen. Oh. Voll am Fong Dash muss schon kind of verkackt. Was macht Kettenhunde? In ihrem Agro nenne? Nee. Das ist halt die ganze Zeit. Ähm, näischt dat man. Oder bleibst du ruhig? Wees et net. Obwohl et gesäit, nee, et gesäit kinda duerno aus, wéi wann se direkt aggressive ginn. Ah jo. Oh. Aua. Hä? Hm. Was ist das? Ziemlich. Wat passéiert wann ech d'Spuren dann all fort man? Wou kommen dat awer erëm sou, hä? Mein Gott, de Ki leeft. Oh mein Gott. ass e bëssen verwirrt. Ah, ech hu schon irgendeppes geduecht domadder. Ach so, okay. Wenn das halt so viel Wasser. Boah. Du Nacht. Oh mein Gott. Nö, Mario, verpiss dich von ein. Irgendwie hat dick gefüllt, ich hab die Map mech schon gesehen. Also schon se safe schon gesehen, mee och dat se like gespillt hunn. Ah, du brauch mal Coins. Ich mein, kee wëll den nervege Sound héieren. Was helps? Oh. Äh. Ähm. Okay. Okay. Äh. Ja. Dat, ähm. Äh. Ech schwätzen net doriwwer. Ass ni passéiert. Ma es ist domm. Sobal déi Missioun ufänkt, wou ech irgendwie do erof muss, wäert ech déck Paranoia kréien. Ah, da fange mer mat dir un. So, da, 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 da. Du hast halt och Feier. Oh, Hilfe. Ich muss halt all irgendwie warten, bis sie alle beim Wasser sind. Hm. Da ist ja nicht viel Platz im Wasser. Das ist dumm. Haben sich die Kettenhündchen wieder beruhigt? Ähm, damit. So. Mission iwwerfuerdert mech scho bëssen. Hei, dech kréie mer. Wat ass dat do? Plötzlich schéin hei. So mal net dat ech zum E-Pixel verbrannt ginn. Okay, gab's net. Ciao. Außer Gefecht gesetzt. Da bist du dran. Live fucking high. Live high. So. Du warst als nächst dran. So. Zwee ausgeschaltet. Ey, du bist als nächst dran. Ey. Oh. Du solltest immer nett zu deinen Haustieren sein. Ja, da kann ich nur so. Mehr Datei sind nicht mein Haustiere. Ich I don't care. Nee, et waren der nëmmen 3. Ech um Cover waren der vill méi. Vielleicht wusste die Coin gespawnt bei der großen. Bist du mat hinnen? Ah, da sind se. Huet si Stiche um Kapp dran? Schon net kloer gesinn. Okay, ech am Fong wou ech scho e bëssen nass mee Pech. Schéier op de Russen. Cool. 10 Minutten gebraucht dofir. Nein. Zäit ass fein. Dat ass okay, gëtt Schlëmmeres. Cool awer. Okay, eng Schein machen wir aber nach. Op alle Fall. So, Piazza della pa äh, Plaza della Palma, Palmatanz, Kletter, Tortur. Äh, Welch Tortur schreiben anescht, mais bon. Mann, ass drum keine Hall hei. Oh, hallo. Ich bin's, Parmatan. Hör zu, siehst du die Fahne da drüben? Äh, ja, how do I get... Ah, okay, einfach hier durchlaufen, dann Palmrock. Okay. Du und ich, wir rennen jetzt dorthin. Wer ist schneller? Meine Bestleistung ist 30 Sekunden. Nicht schlecht, gelle? Auf die Plätze, fertig und los. Dech klatschen ech wéi all Kéiers. Ciao. Oh. Mein Gott, mir ist wirklich fast. Egal, von Schrubblaff sind ultra sehr. Äh, hallo. Besiegt. Ich bin gut holen. Oh. An den Oh Mann, das war nicht übel. Du bist schnell. Hm? Ich gebe zu, dass ich dich etwas unterschätzt habe. Möglich. Ich versuche es erneut, wenn ich mehr geübt habe. Easy. Boah, da kann direkt mein Grëtsch hannendrun hänken. Boah, egal, die Palmaton-Sache sind eh immer ultra easy. Dowéinst sicht schon an weiter. So. Direkt weiter. Hallo Mario. Dann halt so. Äh, rette den Bürgermeister. Okay, machbar. What? Lol. Direkt 2D Section einfach so. Oder? Ah, nee. Ah. Lol. Okay, da machen wir weiter. Ah, da kommen natürlich all die scheiß Tornados. Die ist zu fix, ne? Äh, wie soll ich das hinkriegen? Actually. Wisst ihr dran, ich kann nicht mal helfen. Aber den River. Oh. Den kann du versichern. Ähm. Weess net wierklech wéi ech mech hei ustelle soll, obwuel mat der Schaufel kann ech och näischt ufänken. Obwuel op d'mannst komm ech hei scho bësse méi no drun. Aua, aua. Oh no, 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 no. Okay, dat doten ist kinda deadly. Coins, coins. Ich kann mir selber guer net erlaben do ranzefallen. Ähm. Ah, wéi man ech das soss, hä? Hm. Iwwer d'Palmen ongeféier? Ich weess net. Oh, ich hab selber gesoftlocked. Äh, also net softlocked, mee like festgesat. Muss ech dofir hei ënnendrënner goen? Ech weess et net. Hëllef mer d'Bewunner op d'mannst bëssen. Gutt, damit och dieser Platz sicher bereist werden kann. Jo, bah, elo mengen ech komme net vill Leit. Hues du iergendeppes, wat mer hëllefe kéint? Dies bringt dich zum Bürgermeister, denke ich zumindest. Du kannst die Gitter mit Y bewegen, das könnte helfen, aber hängst du zu lange an einem Gitter, fällt es hinunter. Bringe dich in solch einer Situation in Sicherheit. Okay, ech vertrauen dir. Mein Gott, so etwas gëtt mer ultra paranoia. Egal, egal, dat ass machbar. Ech kann mer virstellen, hei ginn och fir déi 100 Coins sinn, well hei sinn der zimmlech vill. Ech hat zwar Angst, to be honest. Peace. Ich weess halt d'Steuerung bei de Gitter net méi, well déi jo slightly anescht ass. Nice. Mein Gott. Du piss dich einfach. Hm. Wie loossen ech nëmme lass? Ah ja, Y. Obwohl, hei kann ech nach net richteg roffalen. Da sinn ech zu héich gesprongen oder esou. Hier wierklech déck vill Coins. Oh. Erop. Ähm. Ja. Anscheinend schon. Kannst du das auch? Hm. Ich mich gerade fast gesagt. Äh. Äh, safe net, oder? Äh, so mal net spillen, ech will machen, lol. I mean, ich kéint probéieren, dohinner ze kommen. Bin mir net sécher do. Obwohl dach, dat do misst machbar sinn fir doriwwer. So. Ähm, wat wär am Lo? Okay. Cool. Wow. Bëssen nerveg, mä ganz bëssen. Okay. Mann. Jo, mat, ech vergesse mat Steuerung mat A kann ech zréckkommen, right. Well hei kann ech nëmmen op déi op déi ähm, eng Plaz do halt. Obwohl dat do wëll ech net riskéieren, dat ech do erëm gekillt ginn. Ech muss mol op déi aner Säit, mee ech menge mer waren da scho mol richteg sou, mee. Och net ganz halt. Mee jo, ech wousst et net mat Aarm. Ech wollt och net irgendeppes drécken fir ze stierwen, mee nee. Welche hei enker Tasten? I mean, schued net. Okay, hei schon mal guer net. So. Oh, dann super. Oh. Also die Statics sind bitte durch dashen. So, da, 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 da. Hei erop, wor hei net, right? Ja. Dat sinn déi 3 Lächer. Ech mengen, soss goufen et gar keng anerer elo. Meins fir mal mat Klick kréie mir och an, obwuel net, et géif eis net arrangéieren, to be honest. Nicht hei, mir ginn hei, mir ginn do, mir ginn hei, mir ginn do, mir ginn dazwischen. Mir ginn hei, mir ginn do. So, und dann Krack. Krack. Jump. Drauf. Ciao. Hei, mir ginn do. Mir loossen lass. Genau. Hei. Mir ginn es de One-Up sichen, well Stonnen sinn. Stierwe probably. Ne, Moment. Okay. Stimmt, ich kann die ja an de Seeler un, äh, äh, nee, ueweren unhänken. Ähm. Kann net sou gesinn, datt dat den Ausgang war, wou ech war, mee well ech net wousst, datt et mat A ass, hu mer kinda verkackt. Mee bon. Op der anerer Säit, mengen ech, dat eppes, nee, am Fong guer net. An deen ass uewen drop. Okay, oh nee. Scheiß drop. E bëssen ze riskant. So. Hallo, Ario? So, an hei ware mer virdrun. Da. Dann A. An hei ass komme mer duerch geschicktes Jumpen rüber. Oh mein Gott. Dat maachen. Ëmmer de Schleim fort do. Jo, kréie mer. So. Oh, Synapse. Probably another coin. Oh, minute. We are missed up with right? Yes. Kommst du erop? Am Fong. Ouni mech offackelen ze loossen. Oh, what the fuck? Chicken. So, gewonnen. Puh, du hast mich gerettet. Vielen Dank. Einfach ein random Shine Sprite ausgehändigt. Cool. Das ist optimal. Plus minus. So, weiter. Okay. Dann war et dat scho mat dësem Part. Ich hoffe, et huet iech gefallen. Nächst Kéier maache mer da weider mat ähm, der véierter Shine, right? Piazza Delfino, Lido Sirena, Piazza della Palma. Jo genau, mat der Féierterschein. Mee jo, dann merci fir d'Kucken nach eng Kéier an bis nächst Kéier.